Beupuléh deungon keu Allah Taala, cuma inoe kucok mantong. Ha, nyoe bak dah kubloe. Nyoe beutôi nyang peugah tadi kubloe bak nyan hana. Cuma batik kucok ku ungkuh minyeuk mantong dah. Ya, bah, ya, kucok ku minyeuk mantong dah. Ya, dak bloe bak maksud, leubeh ku minyeuk mantong. Ya, nyang keu tanyoe tulông meunulông sabe syedara. Ya, kadang-kadang di mak dan ureueng chik, ureueng tuha tutu, aduh, ada. Kadang na peunyakét kurap ataupun na peunyakét panu glung kurap, rematik, sakét keuieng, sakét tuleueng. Ya, neuboh ubat nyoe. Ya, banyak ubat nyoe dari kitab jameun. Nyoe, bang, nyoe kitab meujarabat jameun. Nyoe kitab meujarabat jameun tuléh inoe, ôn leupie ngon ôn pada. Ya, ôn leupie ngon ôn pada. Nya, minyeuk ôn ngon minyeuk pada, tajampu ngon minyeuk cap Garuda, ya. Jadi, nyoe na sakét keuieng, sakét lam tuleueng. Ya, bang. Jadi, neucok dia, ya, ka neucok neuboh. Neuboh bak dua mantong bismillah ngon seulaweuet keu Nabi. Tunggu, tunggu, jauh-jauh, tunggu, jauh-jauh. Tunggu. Ya. Contoh apa nyang ka puléh ilèe nyang ka na tu. Ya, nyoe, nyoe teumpat nyoe. Ya, bang. Di gobnyan ngon lôn tuan nyoe. Ilèe meuturi ngon lôn tuan watèe di Langsa bak kaki limong buat, watèe lôn bak ka ubat. Jadi, brat ban sakét. Jadi, oh, geujak gobnyan tika bungkôk. Jadi, oh, ka bungkôk. Jadi, udah lé nyoe keuieng dipeugah gobnyan dan lagèe pedah peugah. Jadi, ka habéh dia ubat bah ka jak keumandang bak tiong-tiong. Padahai pun dah keumandang bak tiong bak binatang. Ya, karena utanyoe meunyoe na mu na ubat. Ya, nyang keu bèk takot ubat. Hana mu lah cakap. Ya, hana mu nyan baru kata mu ya. Jadi, gobnyan sakét dah lagèe cocok. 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 Jadi, kupeugah ilôn nyan ubat jih. Boh leupie. Boh leupie. Boh leupie tapi tajampu ngon minyeuk u. Tajampu lom ngon cap Garuda. Cap Garuda, getah nawa. Pokoknya, getah u. Getah, getah, ha? Getah podiatri. Ya, abang. Jadi, dia tiga getah ubat lagèe minyeuk bôk. Kadang tu, musuh ureueng tu na lagèe ilak-ilak peungabui. Kena peunyakét ilak-ilak peungabui. Jadi, ureueng ilak-ilak peunyakét peungabui nyan, dia dicok ju bau depan. Karena nyang bôk-bôk biôh nyan dicok di dalam rumoh ju, ya. Insya Allah puléh. Ya, baju ubat teubandum. Kena peugah meunyoe asa awak bèk pajoh kupuk meudeh, nyang potong jawi je kubat mata. Ya. Peunyakét-peunyakét tu kadang dia batuk. Batuk lagèe nyan. Ubat jih dan asli dan alami nyan. Neucok ju. Oh, dudong pageue. Ya, banyak memang ditulis dalam kitab meujarabat nyoe. Ya, ya. Nyoe kitab meujarabat nyoe. Jinoe bèk-bèk, oh, sakét, oh, sakét, oh, itu, iya, kamu mang. Jak bak dokto. Jameun kan, eh? Jameun hana. Jangan cek ilôn tuan nyan, jameun nyan. Ilôn ka umu lôn hana tudong. Hana. Hana tudong minum. Nyan di lôn muka badan nyoe, ha. Nyan muka. Ilôn umu lôn jinoe nyang ka 70. Tapi cek badan lôn di na muka nyoe. Kon lagèe aneuk SMP. Ya, nyang ban kurang tong ke. Ya, ban ni. Jadi, ureueng jinoe kon kadang-kadang tu ureueng meulahé tu, ureueng meulahé ka ba bak dokto, ka jép pèe nyoe, jép pèe jih, jok suntik. Nak deh lanjut lah. Maka di bilik waktu ka bujok ubat nyoe, ubat nyoe. Meucit ni boh ujong, lagèe ubat pun, ôn padé itam, ôn kuyot, ôn muda. Ha, bah. Jadi boh leupie ni boh ujong keu keunoe bak pusat. Ôn padé dekat jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet. Aja bah ôn padé dekat, dekat jeuet nah. Jadi bah dekat lah ôn padé ya. Ôn padé ya kan. Ya, di bah dekat lah tu kena padé yang ada je ke jumpung. Jangan dekat jeuet, jangan pasti dalam minggu. Jadi kena aku dekat. Nyoe bak gatai. Nyoe bak gatai. Kadang teuka gatai tu, gatai tu lagèe beuku kibam tu lagèe gok nyoe lagèe nyan lé tuan. Gatai-gatai tu malam gau. Gau. Jadi bak gau nyan, teupeugah, ipeugah sama pendapat kan darah mamèh. Apa pasal darah mamèh? Peugah darah pèh. Alergi. Beuna tu ibu taka ti mamèh. Ya, kita kata-kata dah dua. Dulu nya tu akibat dia beri orang sakit pajoh pèh. Ya, bak dokto. Ya, karena kai manja. Kau ingin manja, ingin dimanja. Ya, ingin manja bak dokto pun dimanja. Yo, tunggu. Yo sakét-sakét ka nyan laén ada demam. Nah, peugah nyan, ji peugah nyan. Dalam kamar kau demam? Ya, ya, betul ada lagi orang tu, demam. Oh, demam. Oh, assalamualaikum, teukai peugah nyoe tho. Ilo aulia, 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 demam. Lain dalam, ya, demam dalam bui tu aulia. Apa kecuali itu bak ulama-ulama lagi Abu tu, lagi tu bak tho-tho tu, tu bak awak yang malem-malem tu. Nyan bak malem, hai tamong aja aulia aja. Buku aulia tina jadi rom teuntèe. Ya. Ya, bak aulia wa tabi'i nyoe, wa talim-talim ni kana teumpat rom teuntèe. Nyang beutôi na mamong tu nyang peugah beutôi tu, nyan aulia nyan. Nyan ka aulia nyan. Nyan aulia dari bak kampung nyan, bak kampung ni, kampung ni tuboh ji. Bukan kampung ni tuboh apa. Kadang sembahyang dalam gedong. Nyang dia kampung aulia ya. Jadi kena buat lagi lah. Yang penting dah beda malam kemarin. Ya, nanti dah ada nak sakit dia nak ita-ita dia terima mau kita malam kemarin. Kubur dia. Jadi kubur dah. Ya, jadi tak buang kau buat lah minum teungku nyoe ôn lipat. Nyoe ôn lipat. Nyoe kok ôn nyoe teungku nyoe tak ada di kubur daripada atas. Tapi kok nyoe di kubur teungku nyoe kok u demak nyoe hobi raya bu. Jadi nyoe kok ôn nyoe teungku dia tak faedah. Murah lah. Murah lah. Toh demak teungku nyoe bukan ôn aja tapi kok ôn. Péng meututoe ateueh meja. Meunyoe tapiôh rukok putéh, péng habéh ék teuka. Ya, bah. Jadi rukok ôn nyan le manfaat. Toh-toh dua Teungku. Nyan cit-cit meutimah upah. Nyang peutama, jeuet tukée geutanyoe. Kadang-kadang tajak bak keudè, noh, tajak keu keudè geutanyoe. Kadang tukée geutanyoe, tukée. Jadi, jauh nyan jauh geutanyoe, ya, kamu dulu. Dah, nah, dan yang kedua, jeuet tapeuraya. Betul, betul. Ada peuraya, tak perlu minum. Dia tak perlu rukok. Nyoe na jemok-jemok, inan. Rot mandum nyang pintang, ya. Ya. Nyang keu nyan peubeda rukok ôn, jeuet tapeubit, jeuet tapeuraya. Nyan pih le manfaat jih lom nyoe tanyoe na untuk peubuet musabaqah Quran. Ataupun bak peubloe beuet, bak jerat, kadang pakèk-pakèk awak na jeuet beuet. Nyan bak tatah tanyoe teutap udép nyoe, teutap bak keupikiran bolom bak dalam kualikan. Jadi nyan rukok nyoe nyang lagak ampé. Nyan nyoe mantong jih rukok alami. Nyan, bak nyoe bak kiban gobnyan tu takek na sinoe peugah biu. Kon jadi, di gobnyan ka jeuet ka na murit lom watèe meuturi keudeh di Lanta. Di Lanta bumoe lé. Ila cara teupeu gobnyan. Ya, peugah gobnyan ka, ka keunong corona. Oh, ka keunong peugah virus corona. Betul keunong virus corona. Pun awak Cina. Pun awak Cina, ya, ya. Cuma nyan sebenarnya musibah penyakit nyan bandum bak Allah Taala. Ubat pun dari Allah. Ubat pun dari Allah.